Airoroki taa ntae pooki, nanu Evelyn ene Mukulat. Ore mada naata taata naa enaihusu inkoliak. Inkoliak ni wajane lemaasai. Enkaji e yieyio muj. Eeta taadi irmaasai lang orkuak sidai naleng tenelotu osuala lonkituak tenituroki irpayiani lenche kake eeta ake sii imbaa nemesidan toki tenipotesa oltung'ani orpayian au tenipotesa orpayian enkitok kwanza enipotesa orpayian enkitok maiterunyie inewueji nelelek peno menjo elelek amu mentoki sidai teneye enkitok kake tofauti o tenipotesa enkitok orpayian.